Pilipinas. Hello, mga kasugbong, musta iyo? Kumusta iton naton Lunes nga adlaw? Para ton mga kawani ni Mano Gobyerno, yana nga Lunes, Enero 5, 2026. Kasi kung magsala kita, Kuya RV, kay waray naton inaatubangan nga gutikso nga kalendaryo, an aton Cutie. Kay waray kita iguro kan petsa, uy, diri kuno it ate. Kay kadam-an an mga kawani ni Mano Gobyerno, gawas la siyempre adton mga first responders. Adton talaga hanggat maaari, diri pwede mag-leave nga mga kawani. Kay mga frontline workers man gud hira. Pero kadam-an, siyempre, an mga kawani ni Mano Gobyerno, yana an pagbaralik han trabaho. Kay hila baoy kay adto nga aton vacay. Tikang kay at Kuya RV han, ay, bangkito uninahin, magsala. Disyembre 28. Kay kuan man gud an 28. Domingo nga adlaw. Uy, saro sa kasemana. Tapos an 24, 25 han December 2025, walang pasok. Kun an 2026, kun may-ada mga LGU nga nagsuspenso hadton nga trabaho, as in, hilaba gud, ano, adton aton staycation, aton mga nayag, plus an aton mga patata. Uy, excited an aton mga baying, an aton mga nining, an mga chikiting ta nga na-school na. Kay wara naman ira pasok today. Dara nga nagasuspenso liwat, ano, adton mga LGU. Ngani adton provincial government, an amon didi ha syudad han Borongan, an mga pamunuan han probinsya, hi Goben kadyan, Gob RV. Samot man gud kuno it forgets. Ano kita, iya, father love. An amon liwat didi, acting city mayor, hi Kuya Eman. Ngani adto, an damo nga mga LGU, dinhi naman ha Eastern Visayas. Adto paggawas liwat hin mga kamanduan, executive order, pagsuspenso han klase. Yana nga adlaw, dara kan Sherline, kay puwerte man talaga an napupudos dinhi ha aton. Tikang pa dida hadton evening han Sabado, mag-aga han Domingo. Mag-aga han Sabado, hasta nga naaga an Domingo, hasta pa ngada han halarom nga gab-i. Maupay kay wara pagmalatang pusa, nabubunok ngada han maagahon. Basta it maupay, gabi na iton aton panahon, ay dadamay it kuno ati so pagsinibula, kay bang dadamay it tigda maglubad. Tapos pagpakitang gilas ni Sister San, siring pa ni SM Jean Nabilon. Mareklamo kita it kamapaso. Balitaw, thanks God, hini nga maupay nga weather nga amo naeksperyensyahan didi ha syudad han Borongan, sana sugad liwat ay ha iyo, dida ha iyo dapit, yana nga mga takna. 24 minutos an nakalabay ha alas 4, 4 to 4. Yes, mga kapatid, mga kasugbong, lakip han aton ig-share adton pinaka-latest nga pa-info ha adton aton mga kasugbong han PAGASA. Ano dida man kuno it ati, sana waray hit LPA kay bisan la hi Sherline, tigtoy sobra na nga bubunok it iginpapaabaga ha aton. Waray gad, mga my friend. Pero nagpapabilin nga makuya iton aton kadagatan, dara nga nasiring hi PAGASA, moderate to strong iton wind speed. Salit aton liwat ig-share, adin pa abiso ha han aton mga kasugbong han Coast Guard Eastern Samar. Iyay, apektado hin yana iton life iton aton mga kapatid nga mga parapangisda. May-ada hira sea travel advisory. Uni naton ini ig-share. Uy, kumusta ngay-an an aton mga patata ngadi hit mga balay? Tupa naton, my friend nga trike driver. Patalinga an ngisi han iya anakis kay wara nira pasok. Di la kuno hiya maaram nga hiya tatay kay trike driver. May ibanan adton kuhida o diri ka ka-boundary ngani. Yay! Basta it mga patata, di pa man it hira naghuna-huna hit ipapalit hin rice terraces, balitaw ta igsusun-ad. Makapag-uyas na it hira, ilabi na sadto, makapag-zero-singko la, o, yana diri na it, kay mga computer games na. Sinasabot na la it kada ang tawo. Sige, balitaw, bisa kamo it bisi-bisihan yana nga afternoon, updi kami niyo ha kasugbo nga kahanginan, anay. May panong didi, adi pa didi an amon dekorasyon. Kay nakidangan gad man kami han Pasko, sandurunggan. Pero naghinay-hinay na, ano, pagtangkas hit mga dekorasyon, adton aton mga my friend, bisan ngani ha mga simbahan, adton mga dekorasyon, ilabi na an adton dida adton may mga altar, di ba? May didto mga, may didto ta dekorasyon. It sugad adi hit plaza, it nga Bethlehem. Ada hi Mama Mary, hi Papa Joseph, nga hi Baby Jesus. Ada hadto an, ano ini, pasabsaban hadto an mga hayop. Tapos mga Christmas tree, mga stars. Sana tuo pa adton, ano adto, sina hadton Pasko magpabilin ha aton ngada yana nga 2026. Adton hayag, sinag, adton stars nga naggiya han mga magi. Magpabilin, ano, nga maaliwalas sa aton life. Bangin iba na man it nga mga stars. Kita pagsunod-sunuron. Char! Balitaw, dear God. May na mga resolusyones sa tuo pa. Ano kuno it? Pareho it mga resolution. Balitaw, sana diri ma-offline nga mga resolution. Diri labaw, me, myself, I, me and myself, pero dapat you, di ba? Sige, guide na la po kami. Yana in Enero 5. Anay, may didi naton, my friend. Uy, kuno ate, paki-greet kang Konsi. Oo, didi ha Sangguniang Panglungsod, birthday yana ni Konsi. Ni Konsi Zen Dasa. Ay, happy, happy birthday, Konsi. Uy, Ate Pindama Jennifer, nag-birthday han atres han Enero. Tapos, buwas, hin-o naman it mag-birthday naton nga mga my friend? Uy, hi Ate Raquel. Didi naman ha City Vice Mayor's Office, ngan hi Kuya Felix Nable, an arisgaduhan da man aton makasi-kasi nga SK chairperson hit San Saturnino. Pero antes pa man kita kumadto ha unahan, aton la anay tukran hin happy, happy birthday hi Consi Zendasa. Wish gud mo pa an kangisi kay pirmi man iton. Dida adton ika-27 nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, hiya po adto nag-preside, kay hiya iton amon yana acting city vice mayor, hi SPM, hi Consi Zendasa. Ngan nilakip iton hiton aton ig-share, uro ini na adton tinutukan han nasabi nga sesyon han mga arisgaduhan namon nga mga magbaralaod han syudad. Ito nakomposo hit konseho hit syudad han Borongan. Nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, 32 minutos na nakalabay alas 4, nga padayon ba. Nagkinantang kagad ko na tisok. Iyay. 33 minutos na nakalabay alas 4, 433. Siyempre, nakatutok kamo hit iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, ngan adi na adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. La, nga iginpagawas nira kanina han alas 4 han kulop o 33 minutes ago, dida po hadton ira official webpage. Makikita liwat ini dida hiton official FB page hiton DOST PAGASA. Ano kaya adton mga weather system? Shear line, adi northeast monsoon, tapos easterlies. Lahi kita dinha Visayas, la partikular na, ano, ha Eastern Samar, apektado kita han easterlies. Sige, adton shear line, apektado daw gud hini adton Southern Luzon. Tapos, northeast monsoon naman, han iba pa nga parte hiton Luzon, o hanging amihan. And the rest of the country, upod kita dinhi, amo adton easterlies. Goodbye la anay shear line. Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, and Palawan, maarum it kalarakan han nasabi nga lugar, nga mga lugar. ngan makaka-eksperyensya hira hin mga pag-uran, scattered rain showers and thunderstorms, anay dara hadton trough han LPA. Tapos, may trough han LPA kadi han aton. Nasiring man kanina han morning hi PAGASA nga waray nira namomonitor nga, okay, ito, as of 2 PM today, a low pressure area may-ada outside PAR. Waray pa dinhi sulod hit Pilipinas. Kanina han morning, waray niya, waray adto. An yana, the 34 minutes ago la nga post, may-ada low pressure area nga namomonitor outside PAR, inay katunaw hit didto. Tapos, eto, an maupay, is unlikely to develop into a tropical depression within the next 24 hours. So, ana, matunaw ka na la masunod nga 24 oras. Kanina han aga, waray pa hat. Adton pinaka, an sinundan hini nira nga post, an pinaka-latest naman, 34 minutes ago nira nga post, as of 2 AM, 2 PM today, may-ada nira namomonitor nga low pressure area outside pa hiton Philippine Area of Responsibility ngan in unlikely daw, diri daw gud ini hiya mahuhurma, di hiya magiging tropical depression na masunod nga 24 oras. Ta kahit masunod nga the other 24 oras, ana matunaw na la baw da mait hiya. Didto naman ha kadagatan kay, uy, mapaul na. Bisan ultimo shear line, nadara na talaga hiya hin mga pagpupudes, asya pa iton LPA. So, nasiring didi, Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, and Palawan, cloudy skies with scattered rains and thunderstorm, dara hadton trough an LPA, sa gyad, ano, iton LPA. Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Antique, Aklan, Capiz, and Iloilo, maramdaman iton ira kalarakan with cloudy skies and mga patsarak nga mga pag-uran, ngan hin may-ada liwat mga higayon nga makaka-eksperyensya hira hin mga pagdalugdog dara naman hadton shear line. So, an aton mga kapatid ha Northern Samar, apektado la gihap hira hadton shear line. Whereas the rest of Visayas, upod na kita hin dinhi, ngan sugad man didto, ano, ha Central Visayas. Cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Aray, mga pag-uran la gihap. Dara han easterlies, diri na shear line. Mas kuan talaga ini, mas nagpapabubunak it shear line. Sugad man daman ita intertropical convergence zone. Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, and Aurora, cloudy skies with light rains, dara northeast monsoon, sugad man ha Manila, ngan iba pa nga parte hiton Luzon, hangin amihan daman iton weather system nga apektado in hira. The rest of Mindanao, easterlies, so sugad ha at. Didto ha ira, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Pero an dinhi ha at, nga apektado kita hit easterlies, an gingamit han PAGASA nga adjective, scattered rain showers. So mas mauran kita kaysa naman hadton mga lugar didto naman ha Mindanao nga apektado han easterlies. Pero pagkadi naman han coastal water condition, nasiring hi PAGASA, Luzon and the eastern section hiton Visayas. So, kita ni dinhi, nabalandra hit Pacific Ocean, ngan sugad man hit mga lugar ha Mindanao nga nabalandra hit Pacific Ocean, aadi it wind speed, moderate to strong. Tapos, it coastal water condition, moderate to rough, 1.8 to 4.0 meters. The rest of the country, light to moderate. So, slight to moderate naman iton ira didto mga balod. So, kasumpay hini, kay parehas ita kanina han aga, adton wind speed, nasiring daman hi PAGASA dinhi ha aton moderate to strong. So, adton aton mga kasugbong hadton Coast Guard Eastern Samar in an ira pinaka-latest. An kanina in han aga. In may pa hira iginpagawas 7 hours ago nira nga post nga sea travel advisory. An ira hin ginbabasihan hini nga ira sea travel advisory, amo adton kanan DOST PAGASA Gale Warning number 9 nga iginpagawas kanina han agaw. Kay nakakaeksperyensya kita hin usa kay makusog, mamadlos nga hangin. Diri ngani maupay it kahaom hita mga yero ba, kay igapapalid. As of 5 PM han nga kanina han aga, yana nga adlaw han Lunes, January 5, 2026. Dara hin hini nga pagtaga gale warning, adton Coast Guard Eastern Samar Station in temporaryo nga ginsuspender again adton mga biyahe han ngatanan nga klase hin sakayan pandagat nga 250 gross tonnage, kon diin an ruta in dinhi ha aton nga mga lugar, area Eastern Samar Coast, sugad adton Arteche, Kadagatan, San Policarpo, Oras, Dolores, Can-avid, Taft, Sulat, San Julian, ngan dinhi ha aton nga syudad han Borongan, Laquipa, Maydolong, Balangkayan, Hernani, Llorente, General MacArthur, Salcedo, Quinapondan, Guiuan, Mercedes, dara hiton moderate to strong winds associated hiton northeast monsoon, ngan han posible pa nga mga epekto hiton inclement weather. Di ba, ta kay han yana, alas 4 nga ginpagawas nga paanunsyo han PAGASA, nasiring la gihap didto nga moderate to strong. Iton, so, mamadlos may nga hangin iton aton dinhi maeksperyensyahan. So, siyudad may didto hit kalalawdan, nagmamadlos ngani it hangin, nagtutuno it hira, nagigin makuya iton kadagatan. Ini base, ano, in accordance with HPCG Memorandum Circular Number 02-23, entitled Revised Guidelines on Movement of Vessel During Heavy Weather, pitsado hadton 23 March 2023. Kasumpay hini, adton ngatanan nga mga sakayan pandagat in ginpapahinumduman, ginpapahinumdom nga magpatuman hin precautionary measure ngan mas magin mabinantayanon ngan ira i-monitor it pag-gios hiton moderate to strong winds. Nga siya ini iton nakakaapektado kita dinhi naman ha aton, iton aton coastline nga nabalandra hit Pacific Ocean. Tapos adi, adton mga pagnabigar kalalawdan dinhi ha aton dapit ha este in magpapaabiso nga na la liwat an nasabi nga buhatan hin pa-update kasumpay hini kon igtutugot na. Once magtikaupay adton weather and sea conditions. Subot sidngon ini adton aton mga kasugbo nga mga parapangisda, ay basta sugad hin nga mamadlos iton, mamadlos it hangin, bisan pa man hit anhi hit nayap hin mamadlos ba, makulba siya pa hinat kay hit kadagatan nananawan-tawan nga mabalod. So, apektado talaga hin ta ira hin pagkabuhi, iton ira livelihood. Ingat-ingat, mga kapatid. Ano kaya naman, ano iton ira hin another source of mga pangita? Sige. Pero ito ba naton talaga nga mga kasugbo nga mga mandaragat? Sugad iton aton, my friend, may-ada man hira, ani, nagbubuhi naman hira hin mga baktin, tapos pa may sira-sira, balitaw, sari-sari store, hit iya palanggases nga wifey, and then may pa niya tricycle. So may May pa ngani garden, o di mas maupay pa. O, speaking of pagtagapakabuhi, para to naton mga kasugbo nga mga negosyante, adton tanan yana nga mga LGU, kay yana man gud adton pag-resume adton trabaho han mga buhatan ni mano gobyerno, ma-national man, lakip pa adton mga lokal nga pamunuan. So, yana liwat nga adlaw, adton pagtikang han pag-renew han mga business permit han aton kasugbong nga mga negosyante. Yana nga adlaw han Enero 5 ngada hit Enero 20. Throughout the year gad man hiya, may-ada hit pan-renew it business permit. Throughout the year, may-ada hit electronic business one-stop shop. Pero hin hini nga mga petsa, January 5 ngada hiton January 20, asya in hiya it pan-renew. Siring pa niyo Ate Bianca kanina nga waray surcharge, waray penalties. Dida hiton babaydan nga business tax hiton aton kasugbong nga mga negosyante. So, diri la dida syudad han Borongan nga BPLO, tanan po nga mga LGU, bisi-bisihan ini hira yana. An kanina, dida syudad han Borongan, kahudos ngada hiton aton mga kasugbong nga mga business owners in bisan kon mauran kanina, in may-ada liwat pira nga nasingadi hadton lobby han City Hall, pag-aro hadton, ano ini, may kasi hini hira porma nga pag-inquire, ano, hadton mga kapapilan nga sadang ig-akomplisar. Ngani an iba, nadi pa, antes magtapos an tuig 2025, in nanbayad na ini hira hadton mga RPT, real property taxes, nga pagkikinahanglanon dida naman hit ira pagproseso hiton pagkuha nira, pag-renew hiton ira business permit. Diri gad gidamo adton mga requirement. Adin kanina an aton mga kasugbong adton kinuha hira, no, hadton unified application form. Pero ay kala, ginaawhag adton aton mga kasugbong didi naman ha BPLO, partikular na hadton section head na nasabi nga buhatan ni Ate Bianca, Luis Bianca Limbawan Agda, nga adton aton mga kasugbong nga mga business owner in magproseso hira hadton ira pag-renew, ano, hadton ira business permit online. In kakadtuon la ini nira iton kanan BPLO kay maabot daw gud it panahon, siring pa ni Ate Bianca, pagkayana, gintatagan la in hin wada ni Mano Gobyerno adton aton mga kasugbong nga mga business owner nga it nga nagaragtubang pa kita, Kuya RV, it pagproproseso hiton aton mga kapapilan. Uy, adi in gwapo, ano kay it pinaskuhan? Oy, pwede pa kay kakulo pa la an. Hello, sige. Namista na in nga aton my friend. Mas gin-encourage, ano, adton aton mga business owner ni Ate Bianca nga magproseso hadton mga ito, pag-renew han ira business permit via pinaagi ha online. Nga kay ato pa niya, alundam man na in. Didto ngani it mga dagko nga mga syudad, parang sugad hit naatubang hin GWAPS. Papindot-pindot ka na la didto, ita pagproseso hita imo pagre-renew o pagkukuha hiton business permit. Kay gin-encourage ni Mano Gobyerno ita zero contact policy. So, siring pa niyo, Ate Bianca, once na kompleto na it nga mga kapapilan, nga mga gin-require nga mga document, in ira gin-encourage hadton mga business owner nga magproseso hadton ira pag-renew han business permit online. May-ada link nga kadtuon la nira it kanan BPLO web page. O di kaya, dida hiton ira official FB page. May-ada didto link nga igin-provide. Iyo it didto i-click-click, tapos didto, user-friendly na in hiya, ini in gin-produce in iton Integrated Business Permit and Licensing System, ini nga software, han aton mga kasugbong han DICT, Department of Information and Communications Technology, ngan natika pinuna in. Mas na, kumbaga, pagtuno pa radyo, fine tune na in hiya. Medyo na di, may baka hin mga kaunti nga turuhayon, pero pagkayana, as in, mas swabe na in, siring pa niyo, Ate Bianca. Iyo la it i-click-click it a link. https colon, tapos double slash, bpbc.ibpls.com. Ngatanan in small letter ha, tapos slash, City of Borongan, Eastern Samar. Then didto, user-friendly in hiya, kuan it hiya. Kon nabaga pagbisita hin mga lugar, sugad na kami it hin iga-guide kon ano iton iyo masunod nga mga step nga ipa-follow. Basta an importante la, kompleto na kam hadton mga requirements. Tapos hit pagbayad, kay siring pa, in mapo-forfeit man, mag-o-online ka na hadton imo mga pagsubmitar han kapapilan, tapos pagbayad ni, magtutehel ka pa nga diha City Hall. And siring niyo, Ate Bianca, pwede. So, pwede ta di ta kalayo nga pamiri. Kay bisan di diha mga istasyon, sugad kanda Kuya Kurt, pa-GCash, GCash in hira. So, pwede na an pagbayad hadton business tax, ano pa man nga mga kabaraydan, ipinaagi na liwat online. And gin-encourage niyo, Ate Bianca, ano, adton, duda kasi an proseso, adton, eto, may kasi inisumpayan na adton LGU Borongan with Land Bank of the Philippines, adton Land Bank Link Biz Portal. So, kon may-ada na negosyante account ha Land Bank, so magagamit na in hiya. So, bisan kapahain nga lugar ha kalibutan, kakabayad ka hadton imo business tax. Ipinaagi naman hini nga Land Bank Link Biz Portal. Kay ano di pa, nagkamay-ada hin, oh yes, nas na ti kagupit at mga BFF. Parigan ini hin Memorandum of Agreement, kasabutan between LGU Borongan and Land Bank of the Philippines para hini, ano, makatagamtam adton mga client hiton LGU hini nga serbisyo nga iginpapadangat han Land Bank of the Philippines. Kon hiyang da man niyo adton GCash, sugad adi ta kalayo nga pamirik, pwede da man adton GCash. Through GCash adton iyo pagbayad han iyo mga business tax. Ha pagkayana, o, ginaalaw pa didi hita halabi. Pag nga nag-aragtuyawan, siya nga pinapakita didto ni Kuya RV. Naaro it hira dida hadton unified form. Hita nga pag-aakomplisaron dida hit pag-renew hit iyo business tax. Pagkathit nim nga link, makikita it didto nga porma. It dida, pero siring pa mas, an aton sangkay kanina, maupay talaga kuno ate. Adto hiton nga link, via online, adton pagproseso. Basta adi, kompleto la na talaga hadton mga requirements. Ano man kuno it aton nga mga requirements? Ito, adton iyo pag-RPT tax clearance. So, adton iyo negosyo, kon nagamit it hin building, inuukuparan, kon ginatatag-iyahan, so kinahanglan magbayad hadton RPT. Ha pagkayana it pagbabayad talaga it RPT, makadi pa talaga City Hall. So, asya ini. So, masunod na liwat ini hiya, nga ig-inkluso na daw man hiya, dida naman hiton IBPLS, Integrated Business Permit and Licensing System. Ha pagkayana, dida siya dadan barangay, pagbayad it RPT, makadto pa talaga ha Treasurer's Office nga kanina damo-damoan an nabayad. Ngan laki pa an babayad naman hin sidula. Adi adton mga requirements diri gadamo. Adton sugad kanina it ipinakita. Yan, naaro da man it hin unified application form. Adi, adton proof of legal ownership, o di kaya possession, adton imo pinipistuhan, an imo negosyo. So, asya it, sa dida adton RPT tax clearance. Kon imo it gintatag-iyahan. Kon naplete la, adton contract of lease. Adton karig-anan hadton imo pagrenta, pagplete. Hadton imo inuukuparan nga building. Hadton imo negosyo. Tapos, eto, usa pa, consent letter, o usufruct contract, o hadton nga pinagagamit ka hit nga ira edipisyo. And tapos, kon an im negosyo may kalabutan hit pagkaon, ititimo, kamay-ada hiton sanitary permit. Sugad man da mahithit nga mga water refilling station, kailangan da mahithiya in sanitary permit. And ito, sworn declaration of gross receipt. So, an kuan ini, an im in kohida, kuan yana nga 2025, 2026, an im gross receipt han im pagnegosyo han naglabay nga tuig 2025. Tapos, eto, fire safety inspection certificate. So, asya la it hiya an mga kinahanglan. Ugaring may pa hin mga kadugangan nga requirement, madepende na hadton imo klase, hadton imo negosyo. Kay an iba naaro pa it hin mga sertipikasyon, didi naman ha DENR, Department of Environment and Natural Resources, it's either didi ha CENRO o didi naman ha PENRO. Pero kon adton imo negosyo ita pagtaga retailing, pag-grocery, o di kaya mga kaunan, in, asya la it hiya, no, adton nga mga requirement. O kon an imo naman negosyo in mga pagtaga-resort, syempre, may hit mga katugutan coming from hiton aton mga iba pa nga ahensya han gobyerno, sugad hiton DENR. Yan, mga kuan da man it hira, kon user-friendly iton IBPLS, an aton liwat dida mga kasungbong in mga business-friendly it hira nga mga warm bodies. Bisan pa kanina nagpupupudos, in damo adto nag-i-inquire, nagproproseso na, no, hadton ira pag-renew han business permit, yun adto nga naka-red hin t-shirt. Empleyado at nira Dra. Conia, Doktora Conia, didi naman ha Dom Sower Hotel and Restaurant, pati pa an ira trucking services. Pud han kanina han mga early birds nga nag-re-renew hadton ira business permit. Sige, again, gina-encourage adton mga business owner nga may-ada internet connectivity nga via online, ano, adton ira pagproseso. Kay bisan kon nakada ka hit dida, isusulod pa it nga mga datos iton dida nga mga maghusay nga ada hit system, hit IBPLS, Integrated Business Permit and Licensing System. It iba na mahit nga mga business owner, adto na la talaga hira ha ira balay nagproproseso. Nakadto la hira hadton nga gin-provide nga link. Kay maabot daw gud iton time, siring pa ni Ate Bianca, nga mawawara na dida nga nag-iinaragtubang kay online na talaga iton pagproseso. Pero pagkayana, binubuligan ta la, gin-assistiran iton aton mga business owner, iton aton mga kasugbong han BPLO, pagproseso hadton ira business permit. Labi na diri pa gud hiyang it nga mga panunulpok dinhi ha computer, pero user friendly talaga adton iBPLS. Kada la kam did-a dinhi ha lobby hiton City Hall, kun dida liwat hito iyo tagsa-tagsa nga mga bungto, may liwat hit mga business permit and licensing offices. Tanan po yan nga mga LGU. Laki po ini hiya dida hadton gin-aprubaran, ano, nga balaod, dida han panahon pa ni ana Presidente Digong adton Ease of Doing Business Act. Sa ini hadton mga prutas, ini na nga pag-online na hit pagproproseso hiton mga pag-renew hit business permit. O, which adto as in, kuan talaga hiya. Di talaga chat dadakpon, Kuya RV, hit LTO. Kay bisan dida han pag-aragtubang, nag-ano pa, nag-helmet, balitaw kay mauuran, mayakit kanina. Yay, sana hiton masunod nga mga tuig, kay diri naman dida business friendly an flooring nam dida lobby kanina. Kay mauran ngani it hiya. Naghuhulos mait. Kay aslin slippery when wet. So, kinahanglan talaga maghinay-hinay kay kun diri, aba, danger zone kan hi Balinas. So, diri naman hiya business friendly. Sana balitaw nga masunod nga mga pag-renew hita business permit. Nga sugad hita mga daghang mga lugar. Ay, alas 5 na ita may-ada mga lounge. Kun diin komportable talaga iton nga mga nagproproseso hita ira business permit, it nga nabayad hit RPT, o kun ano man nira katuyoanan nga mga gin-aaro nira nga serbisyo, o ginpapaangbit nga serbisyo hit lokal nga pamunuan. So, going there, it hiya. O, it hala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo adton gintratar kanina han mga magbaralaod han syudad han Borongan. Iyay, iton 2026 annual budget hiton city hit syudad han Borongan. In asya ini yana itututukan han mga magbaralaod han syudad. Dida hadton ika-27 nga regular session, asya didto an nabalandra dida hadton order and calendar of business ngan hibaro kita, ini igin-refer na ini ha Committee of the Whole, so tanan nga mga kaapi hit konseho in magbuburublig ini hira pagtratar, and then masunod nga mga adlaw, ig-schedule an magkalain-lain nga mga buhatan han LGU para nira igpresentar, igdepensa adton mga budget han ira tagsa-tagsa nga buhatan. Pero take note, agap kaya in nga igin-submit hadton executive an nasabi nga budget, kon di kita nagsasayop, antes pa it mahingarak-an adton amon city budget officer, hi Attorney Joyce Caspi Oybico. Pero yana siya an aton nahibaroan nga tatagan talaga in hin espasyo hadton konseho para matratar ini nga 2026 annual budget hit LGU Borongan and the tune of sobra 1 billion pesos. Nauri kita kan kanina, nangunguna nga mga balita, pinirma na naton presidente ni PBBM adton 6.7 trillion pesos nga 2026 budget hiton aton nasod. Sige kita dinhi to follow pa. Sige, mababadyo na kami nga hi Kuya RV, pero antes hiton, in magbabalita gad anay kita, ano, ha news update. Antes kita pumakli ngadto hiton masunod nga taramdan, an kinahidlawan ni Ate Jennifer, an Ballroom ng Bayan and More, aton po makakausay Ate Daisy Lalusa Belizar para ka magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. Pero again, before pa kita hit magsarayaw, magbabalita anay kita han news update. May kalabutan ini hiton ikinakasa nga pan-renew hit business permit han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hiton Electronic Business One Stop Shop gamit adton Integrated Business permit and licensing system. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi po adton aton nga balita, kasumpay hini nga pagtagapan-renew hit business permit han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hiton BPLO, kabulig adton mga hintutundan nga ahensya nasyonal. Ginauhag han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an mga negosyante ha syudad nga pagpahimulosan han iginpapatuman nga business permit renewal ipinaagi hit Electronic Business One Stop Shop o EBOS nga gindudumara hit Business Permit and Licensing Office, BPLO, gamit hiton Integrated Business Permit and Licensing System, IBPLS, tinikangan hit Enero 5 ngada hiton Enero 20, 2026, nga waray kaakibat nga penalidad nga ginbubuhat ha City Hall lobby. Para malikyan adton pagpinila ngan maeksperyensyahan adton madagmit nga pagkukuha han business permit, ginaabi-abi han BPLO an mga negosyante nga magproseso han business permit renewal online. Bisitahon adton webpage han BPLO, i-click adton link nga https://bpbc.ibpls.com/cityofboronganeasternsamar/. Kasugbong han BPLO ha pagdudumara han EBOS adton hintutundan nga mga buhatan han lokal nga pamunuan ug han mga ahensya han gobyerno nasyonal sugad han Bureau of Fire Protection ug Philippine National Police. An mga negosyante pwede magbayad han business taxes, fees ug charges online ipinaagi han Land Bank Link Biz Portal. Iginpatapod pa han BPLO nga andam an ira buhatan ha pag-asister han mga negosyante nga makapag-online han business permit renewal, ilabi na adton nakakaeksperyensya hin mahinay nga internet connectivity. Upod liwat han business transaction sa gintatagad ha EBOS, adton new business ug business permit retirement han mga negosyo nga ig-uudong anay. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito